Аспектакль ҿыц агәхыхҩы иҵаулақәыргыламҭоуп. Иара иагәылгоуп абзиабара, ахьаагара, агәырҩа, ахыбаара, аԥсахра атемақәа. Ажәакала, аспектакль аҿы иаарԥшуп ацәанырра ӷәӷәақәа. Актиорцәа рыхәмаршьеи арежиссиортә знеишьеи рыбзоураны арҭ ацәаныррақәа ахәаԥшҩы имнырырц залшом. Агәхыхҩы камертә аԥҵамҭоуп, убри аҟынтә арольқәа назыгӡо ԥшьҩык актиорцәа роуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аҽазыҟаҵарақәа ҳрықәшәеит, иаҳбарҭахеит аспектакль аус адулара шымҩаԥысуаз. Они, ваши персонажи, устали, и эта пауза нужна для того, чтобы вы продемонстрировали нам, насколько вы устали. Владимир. Владимир! Аспектакль иқәыргылоуп Валери Семеновски ипиеса, Фиодор Достоевски ироман «Бедные люди» амотивқәа рыла. Арежиссиор ақәыргылаҩыс дамоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Адгәыр Ақаҩба. Иара ари аспектакль иқәиргылахьан Урыстәыла, аха иажәақәа рыла ақәыргыламҭа гәхьааигон. Убри аҟынтә аԥсуа драматә театр асценаҿы иқәиргыларц иӡбоит. Адгәыр Ақаҩба инаҵшьны иазгәеиҭоит актиорцәа ралԥшаара аҭакԥхықәра зцу иуадаҩу усуп ҳәа, аха алҵшәа саргәырӷьоит ҳәа иҳәоит ақәыргылаҩ. Ақәыргыламҭаҟны Макар Девушкин ироль наигӡоит аԥсуа драматә театр актиор Ҭемраз Чамагәуа. Иара иажәақәа рыла, ифырхаҵа ироль анагӡара раԥхьаӡа ицәыуадаҩын. Сара исыхәмаруа ахаҿсахьа Макар Алықьс-иԥа Девушкин ҳәа иҟоу са соуп, нас, Варвара Алықьс-иԥҳаи иареи, ароман аҿы ишыҟоу усоуп, ашәҟәқәа рыбжьоуп. Асалам шәҟәқәа рыбжьоуп, асалам шәҟәқәа рыла рцәаныррақәа еимырдоит. Ара асценахь ианиаҳга, нас, даҽакала азнеишьа иуит, асцена бызшәала абра ҳаиқәшәара, нас, дара рҩыџьагьы иара акыр длеиҳабуп, аха лҭагылазаашьа еилкааны ихы иагырханы ауалафахә шықәсык иаураны иҟоу зегь ганы, зны ашәҭқәа лзааихәоит, зны шьалԥха лзааихәоит, абри ала дара рҩыџьагьы рҭагылазаашьа, дара шрыцҳақәагьы ҩнуҵҟала доуҳала иахьынӡаҳараку ааҳарԥшуеит. Убри аҿы еилкааны иҳазнагар, нас ахәаԥшцәа раҳа-раҳа ицәажәар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ароман аҿы афырхацәа хада Макар Алықьса-иԥеи Варвара Алықьса-иԥҳаи роуп. Лара лроль налыгӡоит Амра Наҷҟьебиаԥҳа. Ҭемраз Чамагәуа инаҵшьны иазгәеиҭеит аус лыцулара мариоуп ҳәа. Ныҳәас исыԥхьаӡо, абыржә сара зегь реиҳа среиҳабуп. Аҿар аус ахьрыцызуа даара аҟыбаҩ змоу ԥсабарала аҿар ҳаҵагылт абра Амра Наҷҟьебиаԥҳа, нас уи знык лхы аалырԥшхьан, актрисак иаҳасабала ара илыхәмаруаз Лакоба иԥшәма, сара лхаҿсахьа, аха ара уи еиԥшымкәа даҽакала лхы аалырԥшуеит, аус лыцура сара сзы иманшәалоуп, избан акәзар, илыхәмаруа еилкааны, идырны, нас дымццакӡакәа, ашьшьыҳәа лҽалалгалоит. Иара убас ара Разиҭа Ҭаниаԥҳа аус луеит ибзианы, аҷкәынцәа ҩыџьа ус ҳацыруеит, хаҿсахьак еимырдоит, Алиас Калбаиа, Куроглы Леон. Мызкы иназынаԥшуа аԥсуа драматә театр асценаҿы аспектакль ақәыргыларазы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Иара аԥсшәахь еиҭеигеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аиҳабы Алхас Ҷолокуа. Аамҭа рацәаны иамгаӡеит, насгьы уи иалҵыз ара ицәгьам ҳәа рҳәеит, аха уи ара алитература аганахьала атеатр аҿы аҟәша еиҳабу апоетесса Гәында Сақаниаԥҳагьы лылаԥш ахылгеит, аредакциа азылуеит. Ианрыдызгалоз исҳәеит, шәахәаԥш, ари раԥхьаӡа акәны еиҭазгеит, шәахәаԥш, уи сара еиҭазгеит, аха иаҳа еиӷьны иҟалозар, даҽа аӡәы ҳишьҭалап ҳҳәан, ицәгьам, ибзиоуп ҳәа арежиссиоргьы ус иҳәеит, актиорцәа иалахәызгьы аԥхьара анымҩаԥырга, ицәгьам рҳәан, ицәгьамзар, нас, иҭабуп ус ахәахьышәшьаз сҳәан, иаҿуп, иалҵуа уи ахәаԥшыҩ иоуп избо. Аспектакль агәхыхҩы анаҩсгьы ахәаԥшцәа ирзыԥшуп иҵегь ақәыргыламҭа ҿыцқәа. Астол аҿы иқәуп арежиссиорцәа ражәалагалақәа, акы, даҽа спектакльк абри иахьа ижәбо, анаҩсангьы даҽакы аԥхьарақәа дырҿуп арежиссиор, Нас даҽа х-спектакльк дук хара имгакәан ҳазлагараны ҳаҟоуп, убырҭ ажәалагалақәа сымоуп, ҳаҿуп уи иадҳәалоу аиҿкааратә усқәа реиқәыршәара. Иарбанқәоу, уи нас макьана арежиссиорцәагьы ражәа сымамкәа исҳәар сҭахым, ианаамҭоу хымԥада ишәылаҳҳәоит. Ари ашықәсаны, Анцәа иҳәозар, ҳус, нас џьара иаԥырхагоу ак ҟамлозар, иҿыцу аспектакльқәа рыла ҳахәаԥшцәа адҳаԥхьалап ҳәа агәыӷрагь сымоуп, агәырӷьарагьы сымоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы еиуеиԥшым атәылақәа рҿы аспектакль «Агәхыхҩы» ықәдыргылоит. Атеатр аҭааҩцәа уи ргәаԥхоит. Аԥсны акәзар, «Агәхыхҩы» лассы иддырбахоит. Аԥсуа хәаԥшҩы уи игәы иақәшәап ҳәа агәыӷрагьы рымоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.